Hey, hallo un jieda eena. Mucht de Fräd Gottes un de Jemeenschoft vom Heiljen Jeist met jieda eenen sennen. Un vondoag wada en Spricha, von waut Spricha lieet, waut Spricha es, woo daut Haunt hilt. Un jo, vondoag hab wie daut Kapitel 3, wua ekj well von räden. Un daut es, de Äwaschreft sajcht Aunerkjanunk bie Gott un Menschen. Mie es daut interessaunt, waut daut de Äwaschreft sajcht, de Aunerkjanunk, väl mol dan sieekjen Menschen eene Aunerkjanunk bie Menschen. Un eene Aunerkjanunk bie Menschen halpt nich, de Aunerkjanunk bie Gott, daut es waut halpt un daut es waut eene Aunerkjanunk waut mank Menschen jeft. Soo. Jo, ekj well aunfangen to läsen un om seenen, aus wie daut vondoag gaunz derchkjrieen. Daut sajcht: Aunerkjanunk bie Gott un Menschen. Mien Kjint, vejät mien Jesaz nich, un hool miene Jeboten met dien gaunzet Hoat. Wan wie denkjen aun daut Niee Tastament, sajcht, wie sent nich mea unja een Jesaz, wie sent unja Jnod. Un oba sent wie nich noch unja Jesus Christus? Wie daut nich de niee Bunt waut doa nenn kjemt? Daut sajcht, daut vestonen dan wie daut, daut de niee Bunt waut doa nenn kjemt, soo. Un daut Varsch 2 sajcht: Dee woaren die een langet Läwen un väl Joaren un Fräd un Jlekj brinjen. Daut es waut daut sajcht, waut daut woat doonen, wan wie woaren Gott siene Jeboten aum Hoat hoolen. Daut woat ons een langet Läwen jäwen, daut woat ons Fräd jäwen, daut woat ons Jlekj jäwen. Un soo väl mol dan räden Menschen von: "Oh, ekj hab nich Jlekj, un ekj hab nich Jlekj." Un ekj hab äwa nojedocht un soo väl mol, like, woat daut too weinich erwähnt, benant, wan een Mensch haft Jlekj jehaut, dan rät hee doa nich soo väl von, aus wan hee nich haft Jlekj jehaut. Oba wäajen daut es daut, wäajen een Mensch, hee haft daut Velangen, dee well Jlekj haben, nä? Mie wia daut Poat interessaunt. Ekj jleew, daut es nich mea oajch, wan een Mensch haft Jlekj jehaut, wan hee daut vetalt, wan hee doa met pucht, daut es eene aundre Sach. Puchen sell wie doa nich met ons selfst, wie sellen Gott veharlichen derch daut, nä? Un de dredde Varsch sajcht: Lot Truhoatje Leew un Woarheit nich von die gonen, henj die dee om dien Jnekj un hool dee aum Hoat, aus wan dee doljeschräwen sent. Soo, dit es waut eena saul doonen met Leew un Woarheit. Dee saul eena om sien Jnekj haben un met Woarheit doljeschräwen, soo aus wan dee doljeschräwen es aum Hoat un rom aum Jnekj. Soo, daut es eene goode Aunspornunk von Leew un von Woarheit. Wan een Mensch lieejen deit, daut deit een kjlien bät waut aun dän sien Kjarpa. Dee kaun sikj aufhoatlen, daut dän daut weinja bodat. Oba een Mensch waut lieejen deit, wäa daut rajcht studieet haft, daut jeit dän auntoseenen. Un krakjt soo es daut met de Woarheit räden. Un soo väl mol de Woarheit räden es schwoa. Väl mol es daut gaunz leicht, de Woarheit to räden. Un oba wua daut schwoa kjemt, de Woarheit räden, wan du weetst, du hast een Dinkj, hia woat gaunz jäajen jerät, aus waut de Bibel sajcht, waut daut es. Dan oppstonen un sajen: "Oh, dit es waut de Bibel sajcht, hia woat, nä?" Un Leew es fa nich schwoa, even wan die woat oajch behaundelt, dan noch leewen. Daut es fa nich een leichtet Dinkj. Un Leew es, mau väl mea toopjefot aus waut ekj lang vestonen kunn. Ekj kunn emma lang vestonen, Leew, daut wie bloos leewen, daut wie bloos nat met aules omgonen. Wan wie de Bibel werkjlich studieren, waut Gott sajcht, woo wie ons reinjen kjennen, woo wie ons reinjen woaren, wan wie woaren Velangen haben doano. Daut es nich emma, daut es, wan wie sajen, bloos opp Roosen gonen es, daut sent nich jieda Dach een Strauss Bloomen brinjen. Daut es nich jieda Dach een Koka hanjäwen. Daut es nich jieda Dach bloos Heu un Klappren, daut kjemt noch mol soo aus sikj de Woarheit vondoag, dan mott eena soo met eenem sien Fleesch schaufen un soo daut Fleesch, hia mott sikj daut Fleesch soo unjastalen, jo, Gott, nä? Un dan sajcht de vieede Varsch: Dan woascht du bie Gott un Menschen goot aunjeseenen sennen un eenen gooden Nomen haben. Soo, daut sajcht hia gaunz kloa, dan woat een Mensch aunjeseenen sennen, Aunerkjanunk haben, wan hee woat Leew un Woarheit haben. Un de fefte Varsch sajcht: Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Dit felt mie sea schwoa. Opp Gott to veloten, opp dän Harn veloten, opp Weisheit veloten, nich opp eenem sien ieejnet Vestaunt, daut es schwoa. Wan doa Trubbels oppkomen en eenem sien Läwen, daut ieeschte waut daut Vestaunt mank riepen, sajcht: "Doo soo, doo soo, doo soo." Ooda doo dit un doo daut un doo jant. Un daut sent Dinja, waut doa nich soo väl Moot fa brinjen, ooda waut doa nich soo goot sent, daut daut dän Wajch es, daut opp eenem sien ieejnet Vestaunt veloten. Daut ieejne Vestaunt, daut well eenem emma opp fleeschliche Dinja noppbrinjen, daut well eenem nich opp goode Dinja noppbrinjen. En de sasde Varsch sajcht: "Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Hool die nich selfst fa weis, fercht dän Harn un bliew wajch von waut schlajcht es." Soo, dise Varsch sajcht ons kloa, wie sellen ons nich selfst fa weis hoolen. Wie sellen aun aules, waut wie doonen, sell wie aun Gott denkjen. Un von waut schlajcht es, sell wie wajchbliewen. Waut sent schlajchte Dinja? Schlajchte Dinja sent väl mol, wan du Dinja woaren aunjeboden, waut die woat aunjeboden, doo soo, kaust de Dinja doonen un dan kaust Jelt haben, ooda onopprechtich Jelt moaken, ooda du bekjafst something toom Jelt moaken, ooda du, whatever, nä? Daut kjemt unja schlajchte Dinja. Ekj saj nich, daut de Dinja ons emma fuaz no de Hal brinjen, oba daut sent schlajchte Dinja. Un daut es nich, daut dee ons onbedinjt vedaumen, oba doa kaun väl een Fluch oppkomen. De achte Varsch sajcht: "Daut woat fa dienen Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen." Soo, wie doa woaren nu komen, woo wie nu jeläst haben, daut sajcht, dan woa wie onsen Kjarpa jesunt hoolen un onse Knoakes stoakj hoolen. Un aun de näajende Varsch sajcht: "Ea däm Harn met waut du hast un opfa am met daut ieeschte Poat von aul diene Ennomen." Soo, dit es een Dinkj, waut ekj en mien Läwen waut meist bat nu nich werkjlich jelieet hab, ooda jestudieet hab, wudd ekj mol sajen. Oba daut sajcht: "Ea däm Harn met waut du hast." Jo, met waut eena haft, saul eena dän Harn ieren. Oba doa hinjaraun kjemt daut: "Un opfa am met daut ieeschte Poat von dienen Ennomen." Soo, eena saul dän Harn opfren. Vondoag dän Dach doo wie nich onbedinjt een Opfa jäwen, soo aus daut de Bibeltiet kjeem. Oba wie kjennen von daut ieeschte Poat uk aufdeelen. Un ekj saj nich onbedinjt, daut daut Niee Tastament daut krakjt soo daut lieren deit, daut wie daut sellen. Oba een Deel Dinja, waut Gott vesproaken haft, waut hee woat doonen, wan wie dee woaren aunhoolen, dan woat een Säajen opp sennen. Ooda wan wie dee woaren nokomen, dee Leew un dee rajchte Dinja doonen, dan woat een Säajen opp sennen, nä? De 10. Varsch sajcht: "Dan woaren diene Spikjasch voll woaren un diene Wienkrucken woaren äwarannen." Dit hieet sikj aul soo interessaunt. Dis Varsch wudd ekj hia wellen haben, dee saul gaunz utjeläft woaren, bie dän Varsch 1 ver dän. Dee sajcht ieescht, waut eena to doonen haft, waut doa komen woat. Daut de Spikjasch voll woaren un daut de Wienkrucken woaren äwarannen. Wuarom saj ekj, de Bank, dee woat voll woaren. De Bankräakjnunk, ooda de Spikjasch, doa woat mau soo väl Jeträajd, ooda dan woat bloos mau Jelt haben, soo es daut aulawäajen väl. Dan, jo, dan woat am daut noch mol scheen gonen, nä? Soo es ieescht een Test fa däm to doonen, om daut seenen waut doa to kjrieen. Daut es waut daut hia sajcht. De näajende Varsch sajcht daut gaunz kloa, waut doa ieescht saul passieren. Un dan de 11. Varsch sajcht: "Mien Kjint, veacht daut nich, wan de Har die belieet, un sie nich onjeduldich, wan hee die vemont. Wäm de Har goot es, däm belieet hee, soo aus een Voda sien Kjint, to däm hee sikj freit." Soo, daut sajcht hia gaunz kloa, de Har woat am belieren. Un eena saul daut nich veachten. Un eena saul nich onjeduldich sennen, wan hee am vemont. Krakjt soo aus een Voda sien Kjint belieet. Un ekj docht, jo, nu, wäm de Har goot es. Un opp een aundren Wajch, dee waut dän Harn goot sent, dee kaun dee belieren. Dee waut dän Harn nich goot sent, dee loten sikj nich belieren. Dee sent väl kjlieekja aus Gott. Un dee loten sikj nich belieren. Daut brukt eene Hoatensenstalunk. Un eene Vestauntsenstalunk. Un denkjen äwa, wan de Har mie belieet, wan de Har mie well trajchtwiesen, dan saul ekj mie daut loten. Un daut es, wan de Har am goot es. Sie ekj dän goot, wan hee mie well trajcht lieren? Sie ekj Gott goot, wan hee mie well lieren? Ooda sie ekj mie selfst väl, väl leeftolia to mie selfst aus to Gott? Daut kjemt fa aundre Bonn. Oh, ekj sie soo, ekj weet goot, ekj woa, oba doa woat eent waut ekj uk schauf. Daut es nich onbedinjt, daut et emma schauft, oba väl mol een aundren Wajch gonen es waut ons Fleesch well. Soo, meist, rajcht jesajcht, sell wie daut emma doonen, nä? Waut de Weisheit wieet es, daut es de Äwaschreft fa daut näakjste Poat. Woo jesäajent es doch een Mensch, dee Weisheit finjt, un een Mensch, dee vestendich woat. Weisheit es mea wieet aus Selwa, un dee Jewenst doaderch mea wieet aus Golt. Soo, hia sajcht hee aul, woo väl wieet daut es, wan een Mensch Weisheit finjt. Un woo jesäajent een Mensch es, wan hee Weisheit finjt. Daut sajcht, daut es sea väl mea wieet Selwa un Golt. Daut es sea väl mea wieet aus Jelt. Daut es sea väl mea wieet aus een grootet Rikjdom. Daut es waut et es, wan eena Weisheit finjt. Weisheit es met Gott toopjefot. De 15. Varsch sajcht, Weisheit es mea wieet aus Parlen. Un es nich to vejlikjen met waut du die wenschen magst. Soo, Weisheit es mea wieet aus waut du die wenschen kaust. Mien Fleesch wudd sikj väl wenschen, wan ekj de Welt mol kunn gaunz rejieren. Ieescht mol wensch ekj mie noch, wan ekj de Welt gaunz een. Ooda weens een Poat von Welt. Ekj sie en Mexiko oppjewossen, ekj kaun weens von Mexiko een, ooda States, ooda Kanada. Ooda kaun mau bloos een State, ooda kaun mau bloos soo un soo väl Launt. Daut wia wenschen. Ekj wensch mie daut. Un dan sajcht daut, de Weisheit es mea wieet aus daut. Soo, waut woa wie ons wenschen? De 16. Varsch sajcht, en äare rajchte Haunt rieekjt Weisheit langet Läwen aun. Horch mol, waut dit sajcht. Mensch well lang läwen. Daut es waut et sajcht, waut Weisheit woat aunrieekjen. Dan wieda, waut de Varsch es noch nich to Enj, waut hee wieda sajcht, un en äare linkje Haunt Rikjdom un Ea. Soo, nu sent wie trigj bie Rikjdom. Jrods wia wie daut de 13., 14. Varsch, wua daut aunfangen deed. Doa sajcht daut, daut Weisheit wia mea wieet aus Selwa un Golt un aul daut. Nu sent wie bie Weisheit woat aunrieekjen. Wan wie ieescht no Weisheit rieekjen, dan woat daut aundre komen. Daut es waut et hia gaunz kloa sajcht. En äare linkje Haunt Rikjdom un Ea. Waut es Rikjdom? Un väl Menschen wenschen sikj een grootet Rikjdom. Un daut sajcht, Weisheit es mea wieet aus waut du die wenschen kaust. Un dan woascht du daut kjrieen. Weisheit lieet ons aunjenäme Wäaj to gonen, un aul äare Stäaj sent Fräd. Soo, Weisheit lieet ons aunjenäme Wäaj to gonen. Waut sent aunjenäme Wäaj? Doa, wua wie daut bowen jlikjen. Un doa woat Fräd sennen. See es een läwenjäwenda Boom fa dee, dee äa aunnämen, un jesäajent sent aul dee, dee sikj aun Weisheit hoolen. Soo, de Menschen sent jesäajent, waut sikj aun Weisheit hoolen woaren. Derch Woarheit läd de Har dän Grunt fa de Ieed, hee vestunt de Himmel opp Plauz to stalen. Nu horch mol, waut et hia sajcht. Derch de Weisheit läd Gott dän Grunt von de Ieed. Soo, de Weisheit wia doa noch. Un dan sajcht de 20. Varsch, derch siene Weisheit es de Ieed deep unjen oppjebroaken. Soo daut es uk derch Weisheit es de Ieed unjen deep oppjebroaken. Un de Wolkjen loten dän Deiw faulen. Soo, un de Wolkjen loten dän Deiw faulen. Ieescht de Ieed unjen es deep oppjebroaken. Dan loten de Wolkjen dän Deiw faulen. Daut es interessaunt. Daut es werkjlich interessaunt. Opp soo väle Städen woat soo deepe Borms jemoakt om Wota to pompen. Un daut sajcht, doa unjen haft de Weisheit daut uk oppjebroaken. Dan de 21. Varsch sajcht, mien Kjint, hool die aun de Weisheit, kjikj emma doano, daut du Sachen vestonen kaust. Dit es waut et sajcht, dit, waut Gott sajcht, daut eena saul sikj aun Weisheit hoolen. Soo väl mol sent de Dinja, wie kjennen dee nich vestonen. Un ons es daut nich dietlich, wie sellen doch de Dinja vestonen kjennen. De Bibel sajcht daut doch. Un waut ekj mol aunfunk, wan ekj Dinja nich vestonen kunn, ekj deed dee dan nich veachten. Dan deed ekj ieescht mol aundre Dinja studieren, un dan opp eemol haud ekj dan, kjeem daut lota rut. Kaun ekj daut aundre Dinkj opp eemol vestonen, derch een aundre Dinkj studieren? Kaun ekj daut aundre Dinkj vestonen, wua ekj lang eene Froag äwa jehaut hab? Soo, ekj funk interessaunt, woo daut, wan wie Dinkj vestonen. Jo, daut sajcht, wie sellen doa emma no kjikjen, daut wie daut woaren vestonen kjennen. Dee woat Läwen fa diene Seel un Stroms fa dienen Hauls sennen. Dan woascht du secha dienen Wajch gonen un woascht die nich de Feet steeten. Soo, wan wie ons aun Weisheit hoolen, dan woa wie ons nich de Feet steeten. Un Menschen kjennen ons doonen, waut dee wellen. Wie woaren nich aunfangen to twiewlen, well wie sajen. Wan du die dol lajchst, woascht du die nich enjsten. Jo, du woascht die dol lajen un ruhich schlopen. Soo, daut sajcht hia, du woascht ruhich schlopen, du woascht die dol lajen, ruhich schlopen. Fercht die nich, daut plazlich waut Schrakjlichet komen woat, uk nich, wan de Gottloose aus een Storm oppkomen. Soo, daut sajcht hia, wie sellen ons nich ferchten, wan irjentwaut, irjent een Storm oppkomen, irjentwaut. De 26. Varsch sajcht: Opp dän Herrn kaust du die veloten, hee woat doano seenen, daut see die nich faustnämen. Soo, daut sajcht, daut de Weisheit woat doano seenen, daut dan eenem nich woat faustnämen, wan hee sikj woat aun Weisheit hoolen. Un dan de aundre Äwaschreft sajcht: Daut rajchte Veloten tweschen de Menschen. Hool nich Goodet trigj von däm, däm daut traft, wan daut aun diene Krauft steit, Goodet to doonen. Soo, wie sellen nich waut trigjhoolen, waut dän aundren traft. Wan een aundra eene goode Gow haft, dan sell wie dee nich soo trigjhoolen, daut hee dee nich brucken kaun. Wan een aundra goot es en Jeltsachen brucken ooda waut emma, dan sell wie dee nich trigjhoolen von daut, nich? Un de 28. sajcht: Saj nich to dienen Noba: Go un komm trigj, morjen woa ekj die daut jäwen, wan du daut aul bie die hast. Soo, wan du dien Noba waut vesproaken hast, dan nich dän wajchschekjen un dan sajen: Ekj woa die morjen jäwen, wan ekj daut vondoag hab. Dan sajcht daut, dan saul ekj die daut jäwen. Plon nich Beeset jäajen dienen Noba, dee em Vetruen bie die wont. Du saust nich Beeset plonen, du saust nich Schlajchtet plonen äwa dienen Noba. Wan dee wont bie die em Vetruen. Waut es een Noba? Daut kjennen dee Menschen sennen. Sent väl mol een poa. Un, oba wan wie sajen, wäa es dien Näakjsta? Dien Näakjsta es dee, waut du trafst. Un dan de 30. Varsch sajcht: Stried die nich met wäm onen Uasoak, wan hee die nuscht Schlajchtet jedonen haft. Soo, wie sellen ons nich met Menschen strieden, wan see ons nich haben waut Schlajchtet jedonen. Daut haft kjeene Meenunk. Daut sajcht daut hia gaunz kloa, daut, wan daut nich eene Uasoak haft, dan sell wie daut nich. Un de 31. Varsch sajcht: Sie nich aufjenstich von eenen, dee Jewault brukt, un wäl die kjeene von siene Wäaj. Soo, eena saul nich aufjenstich sennen, wan wäa Jewault brukt, un eena saul sikj opp kjeene Wäaj von dän siene wälen. Daut es aufscheislich, waut de vekjieede Menschen doonen, oba de Har es de Jerajchte sea no aun. De Har es de Jerajchte sea no aun, daut sajcht daut hia gaunz kloa. Waut sent de Jerajchte? Dee waut doa selfst de Bibel studieren un selfst proowen daut rut to schapen un daut uttoläwen, waut de Bibel sajcht, waut wie sellen läwen. Dan sajcht et: Däm Gottloosen sien Hus es vom Harn veflucht, oba hee säajent de Jerajchte äare Wonunk. Soo, däm Gottloosen sien Hus es veflucht un däm Jerajchten siene Wonunk woat Gott säajnen. Hee veacht dee, waut veachtlich sent, un es jenslich to dee, waut deemootich sent. De Weise woaren Ea kjrieen, oba de Noaren woaren Schaund arnten. Soo Gott es, woat dee loten, waut tookomen, waut doa deemootich sent, un de Weise woaren Ea kjrieen, un de Noaren woaren Schaund arnten. Soo, waut es Schaund? Schaund, soo aus ekj daut vesto, es een Dinkj, waut du nich jlikjst. Du kaust veleicht jlikj de Woarheit jesajcht kjrieen. Wan du hast wua jefält, een Mensch sajcht die jlikj de Woarheit, du jlikjst daut nich. Daut es een bät Schaund, nich? Oba de Schaund haft Jesus uk aum Kjriez betolt fa die un fa mie. Wie kjennen wajchdreien von de Dinja. Wie brucken nich soo bliewen. Un daut es bloos derch Jesus siene Krauft, waut wie doa kjennen von frie jesat woaren, wan soone Dinja doa passieren. Un Jesus, ekj dank die fa disen Dach, ekj dank die fa disen Owent, ekj dank die fa Spricha Kapitel 3, daut wie doa kjennen waut lieren un muchst du bloos jäwen, daut jieda eena kaun vestonen, waut Spricha 3 sajcht, un jäw, daut wie woaren mea un deepa gonen un lieren, waut von daut to lieren jeit, un jäw, daut doa woat eene Sot jestreit woaren äwa de gaunze Welt, fa daut Menschen woaren mea un hungrija woaren no dien Wuat, un daut du woascht veharlicht woaren, un daut du woascht Lofpries un Dank kjrieen. Gott, säajen jieda eena, wäa daut jehorcht haft, un jäw, daut diene Jnod woat met jieda eenen sennen, un daut wie daut woaren aula rajcht vestonen, waut de Bibel sajcht. En Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Gottes Säajen un bat daut näakjste Mol.